Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele ku mbelu, ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende. Nganyi wa munga tshimwetwemu udi bua kulela muanenda kadi kusanga ya wanyi bua muane ukakoluto ashalanu wa muberso kena kuto ah, kola kokusu Nganyi wa munga tshimwetwemu udi bua kulela muanenda kadi kusanga ya wanyi bua muane ukakolubuala ashalanu mudi wa tehelita yoyo kena kuto kola kokusu pakeledibwa yesu wa nzambi buye mubenga mua kukola munangano dibela dia maria uvua mua kuyisha bantu anyi nansha kubanda mu diulu anyi kola kokusu dijinga dia wetu nzambi njani tukola kokusu kukola kunji mema ngimba balunda banyi mu yesu kingwa kutuka dibala kwasa nsuki mitoka nansha kuikala ni bidimu bia bungi kukola mungelelu wa menje kola ku nansha wewa mubenga bible sintemwe wanyi bwalu mwakula wamba nungwemu mes bien-aimés ne raisonnez pas comme des enfants au contraire pour le mal soyez de bébés mais par rapport au raisonnement soyez des adultes kolokokos Nansha Paulo mwakula wambani quand j'étais enfant je parlais comme un enfant raisonnais comme un enfant maintenant que je suis devenu homme j'ai mis fin à ce qui était de l'enfance kadi etshi ntshikulumpa ye tshitshidi tshienza malu anu butshiana tshiakula anu butshiana tshiela meji anu butshiana Hmm, kolokokus koloko kolokokus panyi ngutangila bilenga udi tatu akupesha kanemu papa responsable bana kumbelu ntenda kadi bienzedi bidi wenza bidiamu ni bwana munda mwabi bana ba mulongo ni beba kibadi wendula ya mabaka ni haute voix L'amour n'a pas d'âge, essaye un peu de m'aimer, je vais t'acheter la lune. Ulayana mwakusumbilanga na ngondo kuinansha ni bundu kahangu nasha kakumuso kutumwashi kukakonga mushinga kweba balala ni nzala falanga utudila mikango mukaji wenda ni mbonje bilamba usumbila tunyunyi uh. Tudi bakumanya bimpa ne udi mukaji wa muntu kadi bienza dibidi wenza bidiamu ni bwana munda mwabi bauyaya mu tshisalu udi momu ni bafianse badi bakula ya mabaka bakuya nabu kumputu mamu nimero ya bantu bebabu ijana mu tshiamua tshebatshi pamua bawamena abua udi mufunda abantu bakaji ni wo solange ndaya ejeni masembu kiuyikila ni bantu bebabu bayeba mumanya muni solange eh. Bantu bonso bakumanyanganyi ni utwanu mwene bilumbu kuya kusomba ni bantu bonso watanjanganyi nabo muluwangu mudi musomba bonso wajijanganyi nabo or jésus dit rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le seigneur kolokoko ya wanyi manya kusomba ni bantu ngaya ndutatwe lukanulumakalu ya kujila bwala Chomba cha kabiola Mushinga kayi? 500 Ni chini. mishinga yonso 50 100 200 500 Ni chonso nchayi. chifu cha 3500 Ndundo amata lima kutanga. ndundo wa matala uli 4000 4000. Pinye wenyawu udi ni makuta a mushinga 3500 udi udia bishi? Kadi si anu Nzambi udi mene mua kutuandamuna. Ah. Udi ni bana banga? Ni bana banayi. Banayi mwana muteketa nu? Eh? Bana banayi mama. Pinye wimagijanye shutu tshili tuenda. Ah, ntshiena ngenda nya tatu bua ntantshisha fuami. Ah. Ah. Udi ngayeba kwe bana babidi. Tudi babidi. Ah, udi mugene eba. Ah. Mugene budi mbanga. Mugene ayo ndi batano. Ah. Ah, twasakidila sipinye mema hanyi waminyi ndela banga. Lulelo abatatu ko tulushigile to. Ah. Alo aba mama. Ah, bangu tulushigile. Mema njichanda mwaka yemu. Kadi mama matala mabanda nungu wote nso mugai. Mema tumpana yenu matala. Ah, twambila matala aja banda bwa chinyi. Matala aja banda jibe jikayi muomuto. Pinye jibe muju muomu mahita bunyew. Aju muju weka bikoli. Mama pinye matala nge banyu tusumba heba. Matala nyinga sumba hani papa wa. Uji maheba. Kadi tosi kudi badi mwabe kudi mwabe tatu tege chile kudi bena bali bakasumba tituhana munemu tokasumba bo babidi mabo tituhana hetu munemu Wego bwa kujima to. to mujimi wako kosinye ndima papa wanyi ah pinje muntu njende chijihenda muibijila mujimu ujihenda muibijila Twela kasala ka kwenu. Kasala ka kwetu papa wanyi ngangi Muna bakana nungu imai kasala ka kwenu. Chimeme njabela kalamba ipinjewu meme nikatoma kambula mulu katoma kampamba kabola mwela lulenga kikwetu tetu mushaka buye mulaja chibangu meme ni mwafoyo wako mienzi yacho kulu mutoyi mukwa mulumba wa nyembwa wabajila muje mabashe bechilongo Ndonga yetu ya kwetu kakushiminyi bisamba byonsu biji kubaluba umvu bakwa mulumba bena kalambayi pasanga zubu umvu wakwenu lokesha bana be bakasala ka kwenu kaji baluba nyaki mbaso kujima to bonso bajana meme menche ba kujima to aka bintu bya manyano abi kwetu kujima kwa bamanyi kujima mujima wa manyano bakwa ba muto kujima nkuimpa nangu bikengelanu kulongesha bantu kubalesha bwimpa wa kujijimina bwani bujimi kihanu bwalu bimpa kwanji kwenza chiji chilombo wetu mubukalenga kweta byakuja bya bunyi kwela bikwa mustok bantu bose kabatu bananga baluba to bimpa kujima kukana byakuja bya bunyi kuibaka kuibaka kwetu kuibaka nanga nanga Bantu bonso bakumanyang'anyi ni utwanu mwene bilungu kuya kusomba ni bantu bonso watanjang'anyi nabo muluwangu mudi musomba bonso wajidang'anyi nabo. Or Jésus dit rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Kolokoko ya wanyi manya kusomba ni bantu ngaya ndo tatwe lukano lumakalu ya kujila bwala wewa mujishinda nganyi wakujolas iwasama mulunda nganyi wakufila kubwanga. Malongo kwanjila kusukula munzu bumuchikala manyano mayi kwisu kwanjila kowa mukana muchikala jichima wayi kwa bende ni jinda wenda ulonda myanda ya wanyi kolokokusu kolokoko chimuna wakafa mambo mwena balu wakashahale pawiyakuladila bisonsa kuyakwambila bantu pawiyakuladila mvwadi mvwadi kuyakwambila bantu mwana ja usumba ng'omba weji mukaku jimbwa katoka wakwachi kunsongo ya mino ano mwakulesha bantu ni lelwe unjaja ng'omba kolokokusu kolokoko paji kwena chintu tutwanyilekela kabwabu musomba ni bantu neba miyuki jano ya dola uteka telefone wa mafi kudichano mwakudinga bantu ni alo mama natindeli yo $1000 alo papa natindeli yo 10000 kibrika musomba mwaba ukwenzela kalikili adi mutumina mamwenda 2000 yeye mushala ni yinga kiba kubwelela munzubu bakusana mulala pa mufuku munzubu chijimajima nansheka toditodi kuyinako ne ujufwisha ni bwana tutwanyi ano bwabwe koloko kolokokus koloko kalenga wanyi tuli bakutegela moye kalenga wanyi Lelu Kwetu kakujiminyi, tudi kabidi mu bakuatshianga bua tshilumbu tshia nzala, tshilumbu tshia matala. Tusua kumanya buanyi bua tshinyi bibanda mushinga. Mamu wetu awu. Wetu awu, papa wetu awu. Wetu awu. Wewe udi tshinyi? Meme ni mpeula ku biamua. Uyeula ku biamua. Ah. Batuambila ni matala mabanda akayinga. Matala adi 3500 mushinga mubi. Mabanda bua tshinyi? Katuena bamanyi. Matala adi mu depo mayita baba bandisha ku bukole. Binye wewe kwa wakwenza bweba bujimi kukala hebu heta heba matala to. Kadi budimi ningabangila kweyi. Njanja anu mumbuji mai. Ningabangila mudimu kweyi. Wewe udi wachisamba kai? Mema ni mukwasumba. Utumanya kasala ka kwenu. Meme ni mukwasumba wa bunono wabadya nshima ni mukela ngulumulu nyabenda ya. Ekana kunderanje mama. Meme ni mukwasumba wa bunono. Kwa chibasu metra. Mema kwetu kutwanu mbonga ni mbonga ichena kuto. Chitumumanya bwa kujima to. Pinjatu twakula nimpeula kubyamwa. Mudimu kayi mukwa budi bwa kwenza. Meme ndi commerçant ngalichene makutakwenda na mushinga to. Ah. Binye makutangaji bwa kwenda na mushinga. Nyinga ba 100 dollars ntungenza kato. 100 dollars. Ah, nyinga banu 100. Uri bwa kwenza mudimu bimwe. Ah, ndingenza mudimu. Udi bana bangu. Ndini bana mwanda mukulu. Kadi 100 dollars udi wajisha bana kufuta nzubu. Ndimwanyi kwambanu nangu tatu bwa bunyi bwa lutatu. Ma kadi wewa mujunda nungwe nchinyi udi nchinyi. Mema munyana tatu kabili mema munyana. Mema sini munyana tatu njini nzala ya bungi pe. Udi wenza mudimu kayi mwabi. Pe ula tutala, pe ula tutala, pe ula matala. Uhe ula chitala. Pe ulishana matala. Wewe bwa kwenza budimi to. Bulimi ah chituni makana ni muswanu kwana kabukula kanyi. Tukayabwa twanyi mpana mwabawo. Makute Fumu waji tunganya mama bantu bonso bajima. Nwenu benga kujima. mema chii makanda kulima nani mona nsuki yakarimi kutoka kumutu. Nsuki karimi. Eh? Ele kukasala ka kwenu. Kwetu mechi tumanya kwetu kwetu kachatumbuka kumulemba mutemele mu nonande chikondo cha chimwanya chena nashe ni nzubuto. Chikondo cha chimwanya. Ah, We. kulubumbashi katanga. Kulubumbashi. Ah, tetu chikondo cha chisekede aba bakenga bana bafutu masha bashala. Mama kadi mulu atabimba nungu nchinyi. Meme ni muheleshi wa kubyamwa tatu. Jina ngani? Yanji nseya. Ndundo matalo kama utanga. Dundo wa matala kadi bateka 3500. Mushinga mubandanyi muweka. Mushinga mubanda kadi katuchere batwesa dina jansa jabukula badi batotukula tujanu nungu. Welesha sameka tukula tujanu nungu twena sipa mushima bwala tatu. Mama wewe bwa kwenza kwa bujimi. Mema muheta sinyanu ngenza kadi tatu ningenza diberi kushensala kumbelu ni bana batanu ani. Udi bana batanu. Batanu tatu. Uchi mwana muteketa bana batanu no. Batanu shambu yuwani. Baluba mbana kulela nungu bwachi. Kadi nitwenze bishitu balila nukulela kuinako kakuichakuchi. Munju mungu wabu tutwenzanya. Ela kasala ka kwenu. Mendo akumasango amukenya nsepa wanga shamba wangoyi wabajaja nyonga yabakwakanda kutumba kibatetu. Kigwe yawo. Kikwetu tetu kumasanga. Masanga. Ndakona kuba kwakanda mukwakanda kumasango amukenya nsepa. Ah, bakwakanda ni babona bana benu. Eh? Wabajaja nyonga yabakwakanda kutumba kibatetu apa. Jina ngani? Masengu mujangomba. Twetu ndonga muyetu nyakwe tukakushiminyi. Twambila kutwela kasala ka kwenu kumpala kwa twetu kwa kula maluma kwa. Meme ndi mujangomba wakwachukuna kanyinda. Meme ndi wabalengela bakushita diminu. Meme ndi wabalengela kabalengela hatuhu. Kulengela ni nyambo amukana. Ngwamba nshala utoloka hatuhu. Kigweya. Kimeme mujangomba wakwachukuna kanyinda. Kigweya imeche mukumanya. Kuba kwanga kubena kabeya. Ah, bakwanga bena kabeya. Eyowa. Ah. Mawo kajiwo yenze chinya. Meme njanu mpe huilanga na matali. Wachinyi. Simbwa bana kuja kunshima sinkacha ngumbuka halufu lwa bayani mu 2009. Meme kule kukeba mudimu wa kwenza chiyimwana. Bana anu ninza lema nitona nkunga inka jidebrouiller kubyamwa inkala mpetela bana chese cha nshima bikala baja. Kwela bwa kwenza bwe babujimito. Bulimi bwa bumwene tuja ntwenza kadi bwa chikondo echi nzala mihita meka wa matali bako badibela 45 42 37 35 kimushinga mutekete. Kadi tuba kuyika banga bulimi dibechi nzala gumbele kudibana sibadi bofa hakwamba bintu biboba njiba kai. Tufuta di mudifutilamu nguji jime nguji ngam kungondu 15000 ngibwa kugore siri jiba kai. Udi wambira mfumo wa ditunga chinyi. Njingambira mfumo wa ditunga nya twela meji tumbuka kubyamweko tukabele watu mudimu mutuli bwa kwenza. Wodi bwa kwenza mudimu kai. Mema njingenza mudimu nasha wajihana bintu. Mema njanu ngenza. Nasha wabyanza nasha wajihana bintu. Tujanu tuhana papa wanyu. Lutatu lwatu hichi. Hatudi bamusungula bua ye atutoye tumpanda atumbusha ku lutatu. Bana ba balume badi bafua anu bulanda, ba bakaji bafua nzala. Papa wanyi kamuena mushindu to, tudi batshisha hambelu tuimba betu bana ba balume kabena mudimu wa nsongo kabena tshinyi bana benda batambakana benda biba bintu bia benda simbua kuhanga mudimu kubiangu eu ukawenzela muntu mudimu nunku eu uhelesha matala ngabuni mona tubukule utangile bana kumbele hakuamba nukumbaje sipa papa wanyi lutatu lua bungi bakabatuamba ni mbena dikenga mbena lutatu kadi tshilombu hetu muanetu waha bilamba mutulekela tatu bana babu tukenga modele ku biamu tuenda tuangula matala hanshi luta anyi ngakula nundikanyinganyinga kabunyi papa wanyi Ndi mukuteleja muteleja mama kadi tshili mu tshinyoma ndoma tshianyi bantu bonso mimpa tujimayi tudi tudima papa wanyi hatukela tumona biakudia kumbelu ne tudima ni nzala anyi nyabadi bangata biakudia bakabanyanu kwa tshianana kabayi bua kutumanya tetu buala bamba ne mumbushi mayi mbikisha kadi katuyibikisha to tukenga bikole tuangula matala hanshi ye muena matala awonela ye mukumona anu wangula matala awu udi ukuamba ne udi muena mutshima kadi akuye nansha wiba to wenza anu bua ndidebrie bana banyi benza bishi badia Bon, matala mu diamba dimpa mabanda bualu ndundu wa matala di 3000 ma famille adi muaba eu tumona bakua bantu nya badi muaba benda bangula matala ku mashinyi c'est-à-dire kakuena makuta mu bantu to matala hadi malo ki nga muntu yonso to nga udi ni 3000 awu population udi très pauvre mpindieu makuta akusumba nawu akwete mina 3000 bua kusumbawu adi afuma henyi kakuena midimu to kakuena tshidi tshifila makuta mu province utudi eu to natuheta 3000 henyi bua kusumba mina matala awu madimi atudi bua kadima dibedi par exemple 50 carré il faut ngenza un an bua kukumbaja 50 carré ku lukasu kakuena tutumba tua kutudimina madimi bua ni ba paysan badi bua kuheta mushindu wa kuheta kuhabu madimi a manene kukuna bina bintu abi to muntu umue wenza 50 carré bana makumi abidi kumbelu nabadie tshinyi mpindieu peuple d'abord nudi nuamba ki nkuanyi kulongolola njila to nkuanyi kutukebela midimu ya tetu kuenza epi atu tuyenze tuheta makuta tushishe tumona bua kusumba muine ndundu wa 2000 ni 3000 awu woji bana bako ndi ni bana muanda mukulu bana muanda mukulu tuenza mudimu kayi tshiena ni mudimu mvua ngenza undi ngenza to bualu mvua ngenda nyunguluka ni tuntu tukese wenda usumbisha ku diama pindie diama adi kadiena ku to un kara wa diama 1000 francs bavua bumbula diama bayi ku madimi mina a lutatu bakuabu bakaba bahusa makalu baheta tua munda bafua alors meme ntshiena mona kabidi mudimu mukuabu undi ngenza to ndi très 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 pauvre tshiena ni mushindu wa kudia meme muine nkayanyi to kadi bana nambadisha tshinyi kadi wewe umue hela wa bikotshakotsha bana muanda mukulu mwana ambule tshijima me kumuto tshinkonyi ni wo wewe wambulu tshijima bishi papa bintu abidi wamanyi tutu dia peuple d'abord signifie quoi anyi alekela malu anjile tutumina midimu ya tetu kuenza bua kuheta makuta akusumba biakudia kadi mudimu kayi wokulela bana bunyi nawo bon dilela kadiena dikuatshi nzambi vua muame ndanulela bana ba bungi tetu kabidi tudi kuokonu bua kubalela ba bungi nyabahangi bua kutaha nsone mina bua tetu kudia nshima alors webu udi nabu bu mbulamatadi mbulamatadi ntatu mbulamatadi mamu udi muana mutekemene meme ndi muana mbulamatadi kitatu anyi udi ni tshia bua kupourvoir moyen onso wa muanende kudia meme ndi muindila mbulamatadi bana habo bangindila meme bon mudimu kayi udi bua kuenza meme diba ditu tuakuledi we mudima madimi ni tutumba mumpeshe ni kosaheba 50 nyeyeu muhaka ngoweu ndingenza midimu yonso nansha bua kukuboyila tumvi nyinga kuboyila meme ndi wa kukalambayi musombela mu mbuji mayi kukalamba yako kabatu bafila ko kubihahu chana kolo ko bihahu bya bakakwe baisha bya bamansebe bakonto ndi mukuambila muabeu buani tudi ni muntu udi wangata lukasu udima budimi 50 carré naje bishi bintu abidi biboba diba kayi pindie wewa gouvernement eshi eta udi ni tutumba udi ni mwaye wa kueta tutumba kutudimina madimi kutuabanyina kitetu kubanga dikuna bia tetu kuheta twende tukuna twete kadi bianze bianye bidi bua kudima hectare yingi kichinga kwami ni bihahu nansha bo bampa bihahu bia hectare makumi asatu nambi dimo kubikokesha kubyanzanyi kasala kakwenu wamba kasala kakwenu kasala kakwetu kadi kangenza bundu bikole bualu kwetu badi bamba ni kudi bilunga binene bisamisha difu matala manene asamisha menu. Kadi mpindieu lelu tukadi tuamba ni nzala yahitshi kakutshiena bilunga to, bualu tuvua bamona badima kumpalampala babanya bintu abi ni wo ba paysan balua benza mudimu, mpindieu kabienaku to. Nanku kasala aku ndi mumvua ne bunyika kadi ka tshianana. Hakala baka kuetu bavua bakenga bikole, badia bihompotu, badia bimena, matabala kayi amueneka to. Matala ni biomba bikuabu bidi muanebi mbiumbukila ku Europe. Europe mubuele nabi mu ditunga emu. Mpindieu kuambila mbulamatadi bua kudimeyi bintu ebi bua tetu kudia. Mpindieu mbulamatadi udi wamba nyi les sols et les sous-sols appartient à l'Etat. Mpindieu sous-sol udi anu diama matala kena udima bua tetu kudia anyi? Bualu ki nourriture basale utudi tetu nenda munemu. L'Etat anuenzela anyi tuetu tuetu tuenza? L'Etat enze tetu londa l'Etat. Ah, bantu badi balonda leta muana udi ulonda tshidi tatuende wenza bualu badi bamba ni mutshi muimpe badi baumuena ku mamuma awu hikala mutshi mubi mamuma naalengele bishi alors il faut ni leta yenze atusaka bua tetu kuenza Tshibisi wimaka kulela se. Meme ntshiena bua kuimakanyija kulela to, anu mukaji anyi ye mulekele. Ye muine mulekele, ndi nkeba mukaji mukuabu bua kulela bikole. Papa, ujila nzala ukeba kuenda anu ulela. Nzala yoyi Leta yeye abenga bua kutuhesha biakudia, meme nzala yikala nu kuoku, meme ndia nundela. Bualu budi anu bua mbulamatadi. Tshilombo udi ni bana batanu, udi ni makuta a bungi, udi udia. Mpindieu meme ndi ndia hanyanyi? Tudi tusangana Tshilombo bana batanu udia yeye bana bahanga ni bikua bintu, sigre udi ukimansha mu ngumba. Mpindieu meme udi ni bana muanda mukulu, kabikutondu to, kabitondu leta to. Leta udi ni miliyare ya bungi. ya kutuma mu population, population kuenza mudimu, atuma ma societe a creer midimu, tetu benze midimu bana muanda mukulu kabiena ni bidi bisinifie to. Bon tuetu katuena tuakula kumpala mpala bavua batudinga ha Mobutu ni udima budimi mukajanyi lekela kutela bualu bua Mobutu hadi wamba ni tudima katuyi tutumba udi wenza bibi matshi adi to ni ku maseleku masela adi ni matshi kutedi Mobutu to kadi tetu lelu tudi bahete liberte Tudi tuakula badilekelele bituvua balama munda, bualu tuvua tumama tudi tulama meji munda. Lelu tualekeledi, tukadi tuakula badilekelela bualu tudi mu demokrasi. Mfumu wa ditunga muamanye muntu yonsu adimu. Nuenu diano balua batuenzela, balua batuenzela. Tudi tudima ni nkasu, lukasu luine alu lua 2000, lua, lua, lua 1000 francs. Lukasu alu lutaha kantu bunene ebu. Nafika ku didima 50 kare bishi? Diba kayi? Udi umpesha mema meji kayi bua kusela anyi bakaji babidi anyi basatu eshi umue? Bua buanyi mema, wewe sela bakaji ba bungi, ulela bana ba bungi, uuja anu bu lusenga lua kukala kua mayi, bualu ki muvua Nzambi muambe. Ah! Mm. Lela bikole. We mubenga bua kulela, kuoka kufua ka ntembela, nye katuyi ni ba minganga. We muye kudi munganga, bidi anu bikole. Mikua misoko badi bondoha bantu tshianana. We muye ni mbua mu hopitale ya kuabu aku, badi bafuilakana mbua bua kuondoha. Kadi kuneku we muye ni muntu, kabena bamufuilakana to. Badi bamulekela bakadi bakutangila ikosa mishiku ni 20 dollars bua we kushisha kumuondohabu. Mpindieu 20 dollars tshiena nende to. Ki bualu kayi lela tukuabu tufua tukuabu tushala. Ah, meji anyi mimpe bobu batuheshe biakudia bia bungi tutukeheshe lulelu. Bobu babenga bua kutuhesha tudi anu tulela. Mumonyi distraction didi anu mukaji. Kadi udi mumanye tshintu tshitu Nzambi mutekele muntu mulume mukaji bua nansha adi ufika kumbelu umutangila anu nunku ye musombe henda kumvua bimpe. Mpindieu wedu kabenga mukaji ntshifukibua tshidi Nzambi muteka habuihi ne mulume bua hadi utshimona uteketangana umvua bimpe umvua bien. Kuetu kakujiminyi. Mbulamatadi wetu tetu dina dienda Ecouteur oublier, muntu udi uteleja malu uhua muoyi, wakula mudi ukuatemu, wakula tshianana uhua muoyi. Bionso bitudi tuamba kabiyi ne mushinga kunudi to. Nanku kanuikadi nutamba kutuebeja to, bualu nunutuebeja binukadi bamanye mbia bungi. Nunukebukale ne ma discours a buena a Mobutu ni je ferai, je ferai, kanuyi nuenza. Ikalayi nuamba nuenza. Muntu muntu c'est sa parole, muntu ndiyi diende. Nansha mukaji wewe mubulukile kumbelu kuyi umutaha di dikua dituku udi wamba ne ah, mbangisa idi wenza adi wakula mudi wakula ke ni tshidi wenza to hawikala ne mutungunuka ni diakula katuyi tumona tshidi wenza natukubenga. Ah, mumone mukaji bikena kumubangula tupata. Bo kwena umubangula to udi wakula umukanyina uteka ni dikanyina adi mu tshienzedi. Ah, mumbishi tshienzedi bishi. Ah, wikala mwana mulume mulela mubobeshe na wenze tshidi tshikengela kuenza. Tshilumbu tshia matala mfumu wetu mawenja guvernera atuwekeshela koku matala tuikala tula matala nansha ku 1500. Ah, imanyila kuoku muaba bwanyi matala ikale anu milisekisa tudi ne bana muanda mutekete muanda mukulu udi ula sipa ya bukula ibidi sipa ya bukula 700 muntu udi uja udi ukutanya ke anyi meyi amvua nawu bua kukuambilawu. Mama tuambilaku wewe kuena bua kuenza budimi anyi? To budimi sanu muntu ka mukumbanyi nenda budimi kidi wenza budimi meme kashabandila tshiena muanyi kuenza budimi to. Ah. Pinye fumu wa ditunga nyama mani bantu bonso badimu bua kuluisha nzala. Pinye wewe nyama kwa muso kudima to. Pinye ni tuenza bishi. Nje budimi meme tshiena muanji kuya ku budimi to kashabandila tshiena muanji kudima to pinye nyimbangila anu akatshi katshanyi. Mumpata mueba ngu tuka kuni bilunga to. Meme ndi mfutshila tshiena nyimpata to. Bua meme kudia kaleja meme mula mu tshisalu ni busa ni tshilunga tutula anu mu tshisalu. Kadi ku musoko wa kwenu akanu tunyi madimi to. Tetu ku musoko wa kwetu katutu banyi kukufika to tutumvua anu buanyi tudi bakuanga bena mpoyi kadi katuena banyi kufika ku bena mpoyi aku to. Ah, kadi simbi udi ni bana mama ku bibaleja koku kwabu. Bana bana tutu baleja kwabu hadi bana bakola tutu baleja to wewe muena kampanda di muena kansanga. Munu kona manya shakasala ka kwa ka kwenu to. To kasala ka kwetu meme nyuma nyanu bwanyi ndi muja ngomba. Ichi ni meme mumanya. Papa wanyi meme ndi ngenda ne bilamba bia ngombo ebi ndi mu dikenga dia dikema. Tuteka ne tutuambula bilamba eka bena batula to kartie kajima baka batuamba ne tudi bena mutshima. Muana dikenga ditudi nadi ema maweji eu kina bua kutuelela ku meji ne tshilumbu. Ah, kabena bua kutuelela koku meji tuakengi bana kabena ne didia. Baluma bina kabena ne midimu mine ya nsongo. Kartie kajima baka batuamba ne tutukuata nzolu mututuiyemu mbamanya ne tutukuata nzolu ya benda tuenze bishi tuhana. Mapapa ni bobo batusombesha. Mm. Mone tudi ne dikenga dia dikema batuelela koku etu ne meji bikole. Kumbusha mudimu wa bilamba bia nkombo nyaka bine bienda to. Udi bua kuenza tshinyi tshikuabu? Mema bu mema tshiena ne tshia kuenza Nzambi yeye muamba ne batutumina koku midimu ya bana bakaji banji bambula koku anu bilamba bia bintonto diebi tubimansha ni ngua kuikala nansha kukoloha muaba munene bua ne bikala batufuta koku badi anu batufuta. Mone mudimu udi keba nansha wa kukoloha. Nansha wa kukoloha ndi anu nkoloha bua ne bana bandi bikala nansha kukomba bana bandi bikala baita kuanu tshiese tshia nshima ni mua kumbuka ko mufi undi nenda wa wa dikenga eu. Bana ba banga mama. Bana bandi badi tshitema. Tshitema. Wimakisha. Ngamwimakisha kushika. Bua dikenga didi ko dikala nu dikenga dikala kadiyi koku to. Mvua nu ndela. Aka. Wambila mwana. Mone bia kudia bio koku mu dia. Mvua nu ndela. Bualu mbamane kanunyangi ndelu to. Tuvua nu tulela bua ne tutuhula ne bantu ba Nzambi aba kumukuna. Baba mambanga. Nzambi si muamba bua ne ndanulelangana udi bu nsenga ya kala kua mayi kadi nyatu kadi tukenga katuchini nsenga ayi kayendi ikenga kana ndiesi ki mutudi bamba ne to luanji luenza nununku muina. Kadi meme ndi manya bantu sana muntu ni ma million ni ma dollar ni makuta mu bank ni bana babidi. Kadi si pa papa wanyi bivunangu awu muntu henda mumfua bua kulela babidi anyi munda muendamu kamutshiyi bana momu to pindie muetu munda emu mufu mudi bana bakuma ne dikuma ah bana bafu bakuma ne dikuma kakuyi bilela to pindiewu tshimane tshiakubadisha mikushi ni yoshiki ni ni bua kudia ni nzala ni bionso kitshi tshienzetshi. Ni tuenza bishi. Mama udi ambe bishi. Anu bua nzala kidi minsu matatu. Angela kasala ka kwenu. Mama ila kasala ka kwenu. Mema ni ntita mukaji. Mema ni ntita mukaji. Chumbulambula wabadi bumbula njila bina. Wa mulishiba lwa chunzo achunzo. Nzala ya kusuma wimba mulungu wachi. Lelo nyanga ali ngenda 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 ndombangana komba ka kuma bwa mema kudia chichingira kabili china. Kwa kuchilenga chabuli kimisanya. Ah, mawamba kwenu. Ila kasala ka kwenu. Mema ndi wabadila. Wabadila, wabadila. Wabadila chingwa ya mpanya. Dita mukaji wakubiba kuluganda. Abina soka bina lonji. Abebela lonji mumpaya. Tenda. Tenda. Wetu ao jina dianyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.